Tunia hi ina kihoukhom diu chu ahile, tulai tah dinga viral, tulai tah dinga hot topic mama jeng ahin na. Licypriya in Arambai kithopina apeh vanga, ama kapanpi jeng ding ahipoi tina, Korounganbam thu aseina chu pen hi tunia ina kiledoh khom diu hin tin. A video pa hi khan koi jou lou ding, video pa hi lai a, sah la hi khan koi ding, ajeh chu video hi sao val behseh in, hijeh chun khan koi jou lou ding ti. Ti chu khan et masat sah hin tin, ipi le video hin apan pai u tiuvin na. Chulai a hi Korounganbam aseina hin, Licypriya le Jodha RK Production kiboina chunga Arambai in imacha aseipoi nei tiuvin, Licypriya in Arambai nasatah in panpi na apen hinla, Arambai in apanpi poi nei tiuvin, ama Arambai apanpi hi michang mal a dinga ahipon, gam le nam ngailut jal a apeh ahi, AT bou hilou in, genthei chaga tamtah jong ana kithopi e, Arambai kithopi jeh a, Licypriya kapanpi jeng ding ahipoi, Jodha jong hoitah a kakimelhetpi mi ahin, vop jong kakivoppi uvin, Licypriya jong hitobanga chu kakivoppi u ahi, Jodha in jong UN a thu asei in galjam ho neh le chah ning lhingsel in amu lou thu agalhut e, amani hi gam le nam a dinga UN a panla gel ahi hon e, tua kathusei ding hi ani lhon a angai dam maithei lhon ahi tia asei in, achuban la asei kit na hin, Jodha thusei na, Jodha thusei hin sei masa nge, i society sung uva anen aboh ho hin seidoh khat ahi tia asei hi na, ban la asei kit na hin. Ajo, RK Production in social media platform mangchan ngamtah in thu ahin sei jing e, RK Production koma kahin sei nom chu ahile, Licypriya chung thu nangho naho a proof le evidence nanei u le, mipi masangin hin pudoh uvin, bol teitei in vang kati pon, nangni kinah jeh a ahung paodoh ding mipi hihen, organization hijongle, athu hetna ding uvin ken ngaidan kahin sei ahi, nalah lou u chu naho thu ahi, hinla amani kichamna sem ding ahin, kei kahin organization dang dang a lamkai ho toh toukhom a, amani thusei ding chu, chuteng chule chamna sempi ding akhuti lou le, khat in video ahin sem a, athem thu social media a ahin lhahdoh ding, alangkhat a in jong chutima a chu ahin bol lhon ding, views tamna dei jal a ahin bol ding ahi tia hi chan chu asei hi in na. Chulai hin kahin ledoh thei chu chan chu hin, chuban le lai a hin hetthem theina ding uva hin jep kit leng. Chulai hin hetthem theina ding uva kasei nom chu, tuchung Licypriya eihon thilha chapang tia ina minsah u nu, hoilai mun hile Kukite douna a lhangsam jing khat ahi in ama hi na. Eihon la alona ji ihepouvin, chungmangpa achung thu ahin tan jong hitan tin, eiho paocham tu in, sakhi api asan le anou jong asan e kiti ma bangin, Licypriya jong, apa jong hi nivei jel a, nehgu chagu jeh a ana lut ahin na. Amasa a chu Manipur Police in ana mat a, chujou a Delhi Police in jong ana mat kit ahin, chuban le Licypriya le apa hin Nepal earthquake jeh a public donation abol lhon jeh a, a crore tampi amu lhon in, sum hinla, chuho chu thil neocha cha second hand po aga thah lut pi in. Hiche a jong hi aneh agu hung kiphongdoh a, Imphal sunga jong in bhara mun ni a ana lo na ho chu kijoh jeh a police case ho jong ana ne, City Convention Hall a jong foreigner ho akou khom a, akou khom lhon a, a bhara diu kape diu ahi tia hi, akou khom chu phat a, petalou a, hitobang a chu apa cha lhon a hi jou le nal a sum le pai ahol lhon ahi in na. Tua jong Licypriya hin thujahmo tahtah RK Production ho ahou jeh a, Meitei nute kiloikhom hon jong lungdam lou, ngaidam thum dinga akou u ahin, ama hon na. RK Production te hi pachat aum mong mong uvin, thilha chapang nu bolkhelna jouse vannoi het dinga ahin phondoh ahitan na. Thu tampi jong um nalai in hilong, hichan hin sei tangin ajeh chu ama thu sei dinga la video jong adai lou ding hin na, kalunggel ahilou, nahetthem thei ding uva chu cha chu lunggel neo khat kahin jih ahin tin, kipa umin tu cha, bula pat a ina vetpi ho jouse chunga kipa thu hung seiyin, tuni video kaga boldoh thei chu hichan chu tan hin, hijongle nadamsel un lang, anomna chen Pathen in umpi jing tauhen o.